Puilano Jotono Shanjakaham, they dini or Jorani Koram, Bisisa Puma, Shalor, Savoy, or Manja Hainai, Jini Dohani, Shinai, Nugnai, Salti, Madame Shono, Ani Kuluma Yakano. They oro Achuta, Ani Mapani Jalai, they Ani Shajalai, Ani Slai Bushurono, Ani Kakaham, they Chibayaparo, Ani Mulisha Deborma, and Dr. Dev Memorial College, Economics Department, ni 5th semester of Puritomo. Tini ani koglam kog bothoma angkha jin shikla jalai jini bisintino deshni hamkrai phainai jin shikla shikli rok dofa ti deshni durukung eba bomoni begrang hinjago tamoni hinba khoroksa borokni bomoni begrang hamya hinkhe a borok bachawi mania abo haino jin shikla shikli rok hamya lamao himi tongkhe jini dofa ti deshni hamkrai ungui mangla abuni bagino jin shikla shikli ro ma pha ti okra chakra ro ni ko khnawi borong borong biwi ma tonai tamuni hinba ma pha ni ko no khnai ro khe bai thangni poja mokoli mukti se nai jin shikla shikli jorawo te jini langmani lamao jora eba tai belai no nangkumani tamuni hinba jora angkha ti shatri rukung hai ti shani ti ke bono nasinya thangli no tongnai abo haino jin jora no romoi jora ni mote samkhane ni nangnai ungya khe o rangsa ki jora lai thangke obono ti ki fili mangla je dokhani shikla shikli ro jora no romoi jora ni mote samkhayo a dokhano jotoni kuchugo kasao jin jora tongshani kha shiwi lekha srinani nangnai te bai thang shiano shinani nangnai bai thang shimano buino kusanani nangnai jin shikla shikli ro dofa ti deshni eba hakotoni hamkrai kubama lamati otubui mano rijab mo musamu bijab simu thungmu roni bisintibo dokhani hamkrai tubui mano tabuk ang oro khoraksa jini kiprasa thungkrani mum khursamu shanamu chugo sungde bormon hine bo belai badminton thungkrun bo hayo hagenangre jini dofa ti deshni mum kuchugo tishaka jin shikla shikli ro jini hukumu mukumu no shinani nangnai jini hukumu mukumu no borom binani nangnai hagisi jini dofa ti desh eba hakotor kuchugo ganai jin shikla shikli ro angkha dofa ni jati jin si dofa ni thinam fiaba tabuni jorawo baksa shikla shikli ro munago shogoi laijak piring poro ing laijak tamuni hinba tabuk o jorawo baksa shikla shikli ro social media drugs tir jua rok bai belai no kubo laijak abuni bagre o beba khangeni katrina bagre jin sabai thangbo thungmu eba sports bai gidali ma tongnai te buino bu gidali ma tongnai hage jini sports communication te jini sapo ka ham tongnai te dothani mungbo bujugot tishai mane jini thungmu roni bisinte jin shikla shikli ro bomo ka ham bomo hamya saimanani nangnai te bo lama te hingge jini dofa te deshni pung chugnai abuwan suwe samkhainani nangnai jin shikla shikli ro haino ereng ajut tongyawe mungsa kaham samuni bania khaye rang puisa ajinani lama ma rutungnai hage jini rang thong eba economical condition bo kahamungnai te aburoni khasinte jini do phati desh bo kujugo kanai APJ Abdul Kalam Salamani kaisa nangkumani kok tongu abu angkha imam abuya je imam nang thupuru nukmani imam abusi je imam no muthuya khayo abuni bagino jingsin jini imam no mukha khaina hinge thuya chaya kare kolom ti khiklai khariu samun khaina ni nangnai jin dofa te deshni mungkujugo karena ni bagi jini shikla shikli ro yapri belai no nangkumani bai thang yapri korwana nagi bisang himna khaidi lamale tongnai kaham bai hamya lamale koroi chaya poroja yama him khele waisa bisang ni pohor nai menaksa himnani shikang wansuk na thai kaini lamano bobono him thai ma pha samani kokno kare bai thangni poja moholi mukte tomu kahamo shirna khaidi tomu shitrano khawatana di bai thang shiano shinani khaidi bai thang shimano buinoku shadi
मा फानी को बाय शेडी याप्री मानना साजा साजा दोफर हमारे बाय थाना अपना थाना मुझे पाल हिंगे साल हागे फागी जिंदगी निशिमी हाय नो एरन आसुबी तोनिया वोई मुसा जांगोरी थावई दोफाती देश में हमग्रानी बागे याप्री बारो लाइशिनाय तिनी आनी को और